Ancje a Iconi a jentrarin dai gjudeos e a fevelarin tant pulît che une vore di gjudeos e di grecs si viergerin a la fede. Ma chei gjudeos che no vevin crodût a stiçarin i paians e ju velegnarin cuintri dai fradis. A restarin però alì par un pieçut e a fevelavin fidantsi tal Signôr, che al tignive sù la peraule de sô gracie, fasint spiei e meracui midiant des lôr mans. La int de citât si dividè, butantsi ce de bande dai gjudeos, ce de bande dai apuestui. Ma cuant che i paians e gjudeos, dutune cui lôr restants, a tentarin di pacâju e di clapadâju, lôr si ne cuargerin e a jerin parâsi tas citâts da Liconie, a Listre e a Derbe e dulintor. E vint là a scominciarin a contâ la buine gnove. A Listre al jere un om paralizât tes gjambis, nassût strupiât, che nol veve mai rivât a cjaminâ. Al scoltave il discors di Pauli, e chel, cjalantlu fis e viodint che al veve fede di jessi vuarît, i disè a fuart: «Jeve e sta sù ben dret sui pîts.» Chel altri al petà sù e si metè a cjaminâ. Alore la int, viodint ce che Pauli al veve fat, e tacà a vosâ par licaunês: «I dius a son vignûts framieç di nô sot forme di umin.» E i diserin a Barnabe Zeus e a Pauli Ermis, che al veve plui batule. Intant il predi di Zeus, che al jere il templi biel entrant te citât, al menave su li puartis bûs inflochetâts, par fâ un sacrifici insieme cu la int. Vignûts a savêlu, i apuestui Barnabe e Pauli si sbregarin i vestîts e si butarin framieç de int berlant: «Po, ce cumbinaiso, amîs? Ancje nô o sin oms, mortâi compagns di vualtris, e us predicjìn di bandonâ chestis matetâts, par butâsi cul Diu vivent, che al à fat il cîl e la tiere, il mâr e dut ce che al à dentri. Lui, par vieri, al à lassât che ogni popul al les pe sô strade. Ancje us à simpri lassât un segnâl dal so bon cûr, mandantjus dal cîl li plois e lis buinis stagjons, fornintjus de bocjade e colmant di ligrie i vuestris cûrs.» E cussì a rivarin par un pêl a inibî a la int di fâ un sacrifici. A rivarin però di Antiochie e di Iconi un trop di gjudeos, che a voltarin la int de lôr bande. A tacarin a claponâ Pauli e lu strissinarin fûr de citât, crodint che al fos muart. Alore si derin dongje i sei discepui, e lui, jevât sù, al jentrà in citât. Tal indoman al partì cun Barnabe par Derbe. Dopo di vê predicjât il Vanzeli in dì di sabide e di vê fat un biel trop di discepui, a tornarin a Listrie, a Icone e Antiochie, dant spirt ai discepui e racomandantjur di stâ salts te fede, parcè che, a disevin, si à di passâ par un grum di tribolazions prin di entrâ tal ream di Diu. Ur meterin par ogni glesie un trop di anzians, e dopo di vê preât e zunât, ju recomandarin a di chel Signôr che i vevin dade la lôr fede. Scjavaçant la Pisidie, a rivarin te Panfilie, e dopo di vê predicjât la peraule di Diu a Pergje, a dismontarin a Atalie. Di li si imbarcjarin par Antiochie, di indulà che a jerin partîts cu la racomandazion a la gracie dal Signôr pe vore che a vevin juste finide. A pene rivâts, a derin dongje la glesie e ur contarin dut ce che Diu al veve fat midiant di lôr, e cemût che ur veve spalancade ai paians la puarte de fede. E si fermarin un biel pieç insieme cui discepui.